Hkrung ai ngu ai na kumla gaw, shamu shamawt wa ai, galai shai wa ai, lani hte lani lak la ai lam pru wa ai re. Dai gaw, lani mungga hta anhte kamsham ai kashu kasha ni, hkrung ai ngu ai kaning re hpe tsun ai ta? Rau sha n-gun la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte hta e anga nga malit ga law, anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, ahkrung nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw si mat sai anhte a prat hkrun lam hpe bai hkrung shangun ai wa re. Dai majaw anhte a prat hkrun lam mahkra dai Madu hta hkrung nga na hpe Karai Kasang ra ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw kaja wa nan, dai Madu a man hta ahkrung nga ai asak hkrun lam rai nga ai kun, ngu hpe anhte myit yu ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni hta e, dai ni ndai ahkying dan du hkra, lak lai ai Karai Kasang a mungga hta galai shai wa ai lam hpa baw nga a ta? Kaja wa nan mungga hta galai shai ai ngu ai mungga hta hkrung ai masha wa gaw, shi a asak hkrun lam gaw lani hte lani shamu shamat wa na re, lak lai wa na re, sit lali wa na re ai. Chyum laika hpe hti mayu ai, Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25 hte 26 hpe hti na, bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Ndai mungga na anhte yu shaloi, Yesu Hkristu gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam re. Dai zawn sha kamsham ai kashu kasha ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham sai anhte na asak hkrun lam mung, bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai ra ai. Dai ni anhte gaw yubak a majaw, Karai Kasang a man hta si mat ai ni rai timung, Yesu Hkristu a marang hta Karai Kasang gaw anhte hpe bai jahkrung sharawt la sai re. Dai majaw ni anhte langai hpra mung Yesu a marang hta anhte gaw bai hkrung rawt ai lam re. Dai majaw, nang ngai na asak prat hkrun lam gaw hkrung ai asak hkrun lam re. Hkrung ai asak hkrun lam gaw lani hte lani galu kaba wa ai, lani hte lani kunghpan wa ai, lani hte lani grau grau nna lak lai ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, hkrung ai asak hkrun lam n re ai sha, n hkrung ai ngu ai, si taw ai asak hkrun lam gaw galoi mung n galai shai ai. Nan nan sha rai na re, na a magang manam pyaw ai de n du wa ai sha, manam shakram re de du wa ai, hpu hkying ai de du wa ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hkrung nga ai kun, n hkrung ai kun ngu ai gaw, dai ni anhte a makau grup yin hta anhte a nsen ni hpe madat yu ga. Nang du wa ai shara, nang nga ai shara hta, na a marang hta, masha ni kabu gara shakawn kungdawn nga ai kun, shing n rai jang, na a marang hta masha ni myit ru nga ai kun? Hkrung ai nga jang, hkrung ai hpe n ra ai kadai n nga ai. Dai majaw, bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte gaw Yesu a marang hta asak hkrung ra ai. Yesu a marang hta anhte gaw hkrung ai ni re ai, Yesu a asak hte anhte asak hkrung ra ai. Dai ni anhte asak rau hkrung na matu n re ai. Dai majaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung ahkrung nga na re. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai re ai teng jang, ndai wa na asak prat hkrun lam gaw, si mat timung, ahkrung nga na re ai. Ndai gaw lam lahkawng hpe tsun mayu ai. Lai wa sai aten na prat hta, Yesu hte rau n re ai prat hta, anhte a prat hkrun lam ni, Karai Kasang a man hta chyasi zawn rai mat timung, Yesu hte rau bai rai ai shaloi, si mat ai rai timung, anhte gaw Yesu a marang hta bai hkrung ai re. Ndai lamat langai, lamat lahkawng gaw, dai ni anhte na asak prat hkrun lam mungkan ga kaw na htawt lai mat wa ai ngu ai, mu lu ai hkumhkrang ndai si mat ai rai timung, n mu lu ai wenyi hkumhkrang gaw Karai Kasang hte rau sha sak hkrung nga ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw si mat timung ahkrung nga na re. Anhte a prat hkrun lam hta hpa baw si wa sa ta? Rai timung, anhte a prat hkrun lam hta si wa ai lam ni nga ai rai timung, Yesu hte rau rai jang, ndai lam mahkra gaw bai hkrung wa na re. Dai majaw anhte a prat hkrun lam hta e nang ngai hkrung jang, anhte a asak hkrun lam ni, anhte a shawng lam mahkra hkrung wa na ra ai. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, ngai hpe kamsham ai wa gaw, galoi mung hkrung na re, hkrung na re. Ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, galoi mung si ai n hkrum sai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe asak hkrung shangun ai re, hkrung ai asak hkrun lam de anhte hpe shadu ya re. Dai re majaw gaw, nang hte nye a asak hkrun lam mung, mungga hta hkrung ai ni anhte tai ga, mungga hta galu kaba wa ga, mungga hta anhte hkrung wa ga, nang hte ngai hpe mu ai ni yawng mahkra kabu lu u ga, nang hte ngai hpe mu ai ni yawng mahkra Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju hkam la lu u ga. Dai ni nang ngai hpe Karai Kasang gaw hkrung ai ngu shaloi, chyeju shabyin ai ngu ai shara hta anhte hpe Karai Kasang tawn da ai re. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, hkrung ai asak hkrun lam re, ahkrung nga ai ni anhte rai nga ai. Dai majaw anhte a prat hkrun lam dai ni du hkra, galai shai ai lam n nga ai. Dai ni du hkra anhte a prat hkrun lam, lai wa sai aten mung tsa lu ai, ya mung tsa lu ai. Lai wa sai aten mung n hkru n kaja magam bungli galaw ai, ya mung naw galaw ai, nga jang gaw, anhte hkrung ai n rai sai. Lai wa sai aten ni hta mung mara galaw yang anhte pyaw ai, ya mung anhte mara galaw yang naw pyaw taw ai nga jang, anhte dum ga, ngai na asak hkrun lam gaw hkrung ai asak hkrun lam n re ngu hpe dum ga. Hkrung ai asak hkrun lam gaw, masat shabat awu asin re ai ngu ai, agang chyalang re ai manam shakram re hpe n ra ai. Manam shakram re ai hpe majaw tawn ai, mahkawng tawn ai shara gaw maza sumpum re ai. Bai na langai mi gaw lup wa kawng re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang ngai, dai ni du hkra mungkan na masat shabat awu asin re ai hpe tsawra taw ai Hkristan re nga jang, nang ngai na asak hkrun lam gaw ahkrung nga ai asak hkrun lam n rai sai, maza sumpum kaw rawng taw ai asak hkrun lam re ngu hpe dum ga. Dai rai majaw gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw dai maza sumpum kaw na shaw la sai re. Dai majaw, dai ni kaw na anhte shawng lam asak hkrun lam mahkra hpe mungga de mawn sumli ga. Anhte ndai shara kaw sha n pyaw taw saga, ning re kata kaw sha anhte n pyaw taw saga, ning re kaw na anhte hpe shalawt ya sai, dai Madu Yesu Hkristu hpe myit masin kraw lawang kata hta shara jaw nna, dai Madu a mungga hta anhte rau sha sak hkrung ga. Dai Madu a mungga hta anhte tsap wa shaloi, nang hte nye a asak hkrun lam gaw, lani hte lani mauhpa galai shai nna, mauhpa ahkrung nga ai sakse ni anhte tai na re ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai Madu a chyeju gaw nanhte a wenyi hte rau anga nga malit ga law.